শর্টকাট নাই দরকার জুমলাবাজি শর্টকাট নাই দরকার ওই গরিবের পিতা শর্টকাট নাই দরকার ওই গরিবের বিনা শর্টকাট নাই দরকার সব জিনিসের দাম বাড়া শর্টকাট নাই দরকার এদিকে পুলিশ কমিটি নির্বাচন দাঁড়িয়ে মাখাই নাই এদিকে শালা কোথাতে পুলিশ কমিটি নির্বাচন মাখাই নাই হাই কিছু চলে খা মারণ নাই বর্তমানে বিসি ইলেকশনে আপনি জবাব মানিক সাহা মারণ নাই ইব্রাহিম মানিক খুই দাম পারে মানে আপনি জবাব মানিক সাহা মারণ নাই বিজেপি সরকার হাই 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 মানিক সাহা হাই জুমলা সরকার হাই হাই ইব্রাহিম বিজেপি গুন্ডাগিরি চলে একলা ইব্রাহিম বিজেপি বাইক বাহিনী চলে একলা te kaisa ko sal brum brum sung kabang ma thayo no tibra ma thani tui protest khlai leben no gangke je buba grana thoika hanai thanai 19 tarikh je kok mani aje ba bengai mani hanang pinang khlai mani abono tile nang tam kok khajar namu chung abo angkha belai selangma sinja kok ama hai kok rok jeta ama hai wad rok bukhugo tubu thai grei ঠিক no sung borong no sawo nor bor rajniti khayo humpano tini kaisa ha bubagra tini ha bubagra bole tiprasa dofa kemakha ha kemakha hanase botini tipra motha songsawoi tini tiprasa no muthangna bagai ha phiogna bagai botini oro tripura hasteo phaimani tipra motha no tisawoi sini tiprasa no thancha khayoi tini abono nairungya nijini phaidani bagai nijini political profit ni bagai bubagra no pojonto khug hamya hamani abono tiprasa rok ang simiya joto tiprasa rok no abono selengo aboni bagai bongno husiar khayo husiar engdi norok dadagiri gundagiri ta phunukdi jonojati murcha rok BJP rok norongni jotino khomata tongo hingkai himot tongo hingkai election khaidi election lorai khaidi norok bai chung election lorai khaina bagai chung tiar tongo chung asuna borong te kaisa haina hai sungbo gangke thanayo je sungnuka MDC biddut debarma je bini pot no yakar kan khanaka aboni sate sate bini logi bo sung khanaka newspaper ko nuka je buskango taibo MDC 6 eba khanaka abo bus jorti kuboi yakar sai srake sai khanaka ke bachanai jeta MDC je rajyopali nominated MDC biddut debarma bos hamani abo totally fake abo kun din kobuya sung ani khuktiya MDC rok bong niji sono bong sakphang bong sakbai khuk kengkhable media rong norong media rong ni bukhuktai nong media rong ni bukhaktai borok onek somoi press meet rok khaibo Sakha sung nugui mangkha koyekdin sekang no sini BJP ni phainai jeta sini tipra motha phainai sini MDC sat hongsu kumar tripura bono bo sajak hone boni jino khuk kengkha abo totally tatal kuno dino tipra motha ni MDC rok sakbai baksa hilikmani rang refana se thangmaiya telangai maiya abo hai rok borok nijiso gosi tongo abo kun din thangya biddut debarma boje thango bo aro thangoi tatal kok sawo biddut debarma tipra mothani thangya bo BJP no tongo agi bo BJP oro phaioi chin oro bo tipra mothao phaioi bo kun din bo join bo khaijagya join khayawoi no chung je jaga tipra motha program khayo o program rok thangoi nai kaisa MDC ba bono kok sanano sujog rikhangkai haino lecture simirikha asukbai to bini bukha to khati tipra mothangi able bo oro dalal khaina bagai family sujog da manno kisamisa oro buskang test rogoda sujog man amte rok nai phekena hoyto tipra mothao ama sujog manliya bono kuno dino chung saiman tongo biddut debarma belai tatal borok bono chung poito se chaimiya ta bono BJP si rohoro o jaga thangde hine dagi rohomani engke haike BJP ni dagi mungbai bo phaioi jatra pot sapaika naidi जनजाति मोर्चा हमन रनो बो सालसा बिन खोकबैनो केंखातामो जुता मोजा रख हनै जे जागा जनजाति मोर्चा खाइने रखै BJP नि जुता मोजा से मुरुगै माथंफु बो निजे बिन खोकबै सावो बो तिनि तिप्रमो थानो आं हामजाका तिप्रमो थानो हामजाका आं तिप्रमो थावसे सामं खाइसिनाय हिनै फाइका थिकनो निनि फ्लेक्टयै जয়েन खायापानो हाइपनो फाइका अंगाय चुंबनो खा काहामबैनो toni mani asuk bisingo habri apana nai tonika bo boma hake chole tong chung bono observe khai tongo observe khaimani bisingo bo kuno sujog manjakliya asukben boma thanga bo tini taisa haino hai o juta moja BJP ni juta moja Mwrwknai bagai bo oro thangara BJP hambai khanakara sini srai kai sini adong tipra YTF ni president sono srai kai sai khanarka